Walo makhwekhwetha umshumayeli tata uLiko. Bawo ubishop wam nabefundisi ovice abakhoyo apha, tatumdakana, ndiyabulela, nee-executive zesithili naye wonke umntu okhoyo apha. La makhaya omabini ndinibulisa ngelihle igama lomfeli nomvukeli wam Yesu Kristu. Amen, amen. Qaphelani le nto yoba awujoyinwa lo mcimbi wokushumayela. Umntu kuye kubekho into ayivayo emcothelayo. And lo mcimbi wokushumayela unzima, awusukumi phantsi, ngoba ayingomcimbi walapha ecaleni. Yisamane ndibahlebezela abashumayeli, ndithi kubo iBhayibhile le was not written to us. Ewe nje. Oh. And it is not the message which was exactly directed to us. We are interpreting the text which is unfamiliar to all of us. But of course, it is written for us. Yafika apha eKapa ikhongozelwe zii-missionaries, ngoba inyaniso iChristianity le is embedded by a Jewish culture. Yathi xa ilenda vice apha tata umdakana iza kombathiswa ingubo yaseAfrika. Kwacelwa abashumayeli into yoba bankqonkqoze iikota zibe sibhozo for them to be capable to interpret both Old and New Testament. Asingobantu ke thina bathi xa betolika sisebenzisa iBhayibhile qha kuphela. We are using extra biblical evidences nepseudographa, ngoba lo mcimbi wotolikwa kwelizwi ayingowasecankweni. Yho. Futhi nasevesti siyambuza umntu se esiqubuthe phantsi isibingelelo, sithi, "By the way, ubusithini?" Ngoba itheology yakho funeka ibe correct ne-interpretation yakho ibe right. Lo makhwekhwethe ongutata uLikhwa ebephethe ngento ekuthiwa zii-lectionary. Nangoku namhlanje uba ebeplaniwe across this connection ebezawushumayela iPentecost, ibirthday yokuzalwa kwe-early church. Hayi mfondini. Ebezawuthetha mayisankhawuyeka ngezi zinto ekuthiwa zii-Toronto blessing neeglosalalia, into yoba izilwimi ezi awusukuzidwabe ngathi zikhemithini. Hayi. There is no interpreter. Awusukuzidwa. Nomakhwekhwetha ebezawuxelela abantu into yoba xa ndizawuyeka mphangeli sancedwa thina apha eAfrika. Ngumntu okuthiwa xa ebizwa yi-Ethiopian eunuch, a treasurer in the office of Queen Candace, isikhulu sikaCandace. Waphuma lo mfo ngento ekuthiwa yi-pilgrimage trip, ethatha i-leave emsebenzini malunga nexesha lepasika, wabheka eJerusalem. Ithanga lingumTopiya xa lifika phakathi, ngoba intliziyo inalithe yathethelwa yade yavalwa ipasika, lo mfo esengumqaqolo womhedi. Ngoba abashumayeli bayayazi uba sikhe sishumayeze thina icawa igcwele qhu, kanti uludwendwe labantu ababini qha. Haleluya, hayi Nkosi, hayi Nkosi. Abanye uthi usalivula nje ilizwi, bishop, kodwa indlela iindlebe zabo zibe zisamkela ufefe lengekathiko, ngoba xa ungumshumayeli awuphoxeki kwindwendwe leyo, kanti udwendwele abantu ababini. Bathi mandithi ke xa ndiyeka uyakwazi apha, ngoba abantu abaguqulwa sithi, baguqulwa nguThixo. Vasi uyakwazi adutyulwe apha ayowuwela kude ngamente kaThixo. Watofa, watofa ithenwa epasikeni eJerusalem, layawuwela emnyanaweni rhamente kaThixo. Lisiva umntu athi, "Uyazazi na ezi zinto uzilesayo?" Wathi yena, "Ndingazazi njani ndingenamkhokheli?" Rhamente kaThixo wacengwa, wathi inqwelo mayime, wabanjengemali kwala ntoni, kwala ntoni. Ewe, bhuti man. Akukho amadala nyhani. Wabhaptizwa ngoba sichetyelwe njengoba seyikholweni sinoxolo noThixo ngaye uYesu Kristu iNkosi yethu. Mama, siyabulela thina egameni leMethodist Church of Southern Africa ngokusidoneyithela lo makhwekhwetha ukuze abantu aba bangaphuphi bengamazi uba uyasindisa, ngoba besehle senyuka ethatha umlilo, thatha umgakana ebaneka kwezo mpama usiza. But mandiyeke ke, kodwa xa ndiyeka, makhulu, Gqitha bhuti. mna ingandijonga nimdele. Yi-town fellow. Ewe. Kodwa ndaqaphela, madodana, xa ekhaya ngondandikhula uba Amhlaba ubomi. tyhini, umbane lo wasekhaya sasiwudwaba kuqala, umntu athi elayite iketile abe elayite ne-ayini ngexesha elihle. Hayi man. Ziwutywaza, makhulu, umbane, sise sisuke utata abuye ethwele izandla entloko xa evela rent office, evela ubhatala umbane esiwudywazileyo, ngoba wokuqala umbane wawuqala usetyenziswe, ugqibele ngobhatalwa. Kodwa mvangeli, Hayi man. Bafundisi, Hayi man. ndandizawuyeka. Hayi man. UThixo Hayi man. wavele waintrodyusa into ekuthiwa xa ibizwa Uphethe ufundile. Prepaid. Xa ndiyekayo, wathi xa eintrodyuse i-prepaid, i-prepaid, mfundisi, Hayi man. saphawula into yoba Hayi Rhadebe. uqala uthenge kuqala, Hayi Rhadebe. usebenzise umbane owubhataleleyo, uthi udyuza nje, udyuza.